أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Berdiri. Ulun terus terang tersinggung disuruh berdiri, Ibu. Karena secara kada langsung pian memadahkan awak ulun halus kada kelihatan. الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله الذي جعل تعاقب الليل والنهار آية لأولي الألباب وآية لأولي الأبصار، وبعد. Yang ulun hormati sahibul hajat Al-Hajj Taufik sekeluarga, yang ulun hormati guru kita Al-Hajj Sugianor, yang ulun hormati akhina fillah Guru Muhammad Yusuf, yang ulun hormati Abu Uwais, iyalah Abu Uwais ya, atau Muhammad Ishak, itu lakabnya, Bu. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang insya Allah dicintai dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, tentunya kita bersyukur kepada Allah karena sampai pada pagi menjelang siang hari ini kita dapat berkumpul, bersilaturahim dalam acara mandi-mandi berapa bulan? Nah, syukur 4 bulan. Pada mandi-mandi. Tadi acaranya jar mandi-mandi, jua takajut-kajut jua. Berarti syukuran 4 bulanan. Dalam acara syukuran 4 bulanan, mudah-mudahan ibu yang sedang mengandung janin yang ada dalam perut dan anaknya mudah-mudahan diberikan kesehatan. Mudah-mudahan anak yang dilahirkan, baik perempuan atau laki-laki, mudahan menjadi anak yang soleh dan solehat. Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, di dalam kitab Qurratul A'yun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, "Arba'atun min alamatis sa'adah." Ada empat macam ciri-ciri orang yang berbahagia. Insya Allah, kalau dia memiliki yang empat macam ini, dia akan mendapatkan ketenangan, dia akan mendapatkan kebahagiaan, dia akan mendapatkan kesuksesan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk yang empat macam ini. Ada berapa, Bu? Ada empat macam. Ibu-ibu harus dipanderi. Bila kada dipanderi, bepander saurangan. Ini ibu-ibu Palangkaraya. Kalau sini insya Allah bangat lagi. Amunnya kada bepander, ibu-ibu ini ulun liati, munnya kada bepander, rata-rata befoto selfie. Dan befotonya jarang behadap kaini. Pasti bemiring kaini. Agar kelihatan mancung. Habisnya diedit putih banar. Habis batamuan manyasal kawan. Ya. Ada berapa, Bu, tadi? Ada berapa? Ada empat. Yang pertama dan yang terakhir. Ciri orang yang berbahagia yang pertama adalah auladuhu abraran. Anak-anaknya, keturunannya, keluarganya menjadi anak-anak yang soleh dan soleha. Ini mohon maaf, ini menurut persepsi ulun, walaupun sugih yang kaya apa haja, rumah ganalnya yang kaya apa haja, duit banyaknya yang kaya apa haja, tapi kalau memiliki anak yang buntat, ulun yakin kita tidak akan pernah mendapatkan ketenangan jiwa dan kebahagiaan batin. Bujur kada? Kalau bahasa kerennya sekarang, walaupun rumah bertingkat, mobil mengkilap, uang berlipat-lipat, istri, nah, alhamdulillah. Ulun kada handak menyambat ampat. Istri cantik memikat, kaya itu nah. Tapi kalau baisi anak buntat, pasti kada bahagia hidup ini. Apalagi, apalagi, mohon maaf, sudah hidup pas-pasan, penyakitan, rejeki ngalih, baisi anak ampat, alhamdulillah buntat kaampatnya. Nah, ini komplikasi kuadrat ngarannya. Jakanya wadai termasuk wadai dadar gulung. Dua kali sakit tadadar lawan tagulung-gulung. Maka kalau pengen bahagia, yang pertama adalah auladuhu abraran, anak-anaknya, keturunannya menjadi anak yang soleh dan solehat. Maka di dalam kitab Tanbihul Ghafilin ada beberapa macam kewajiban orang tua kepada anaknya. Insya Allah kalau kewajiban ini dilaksanakan, insya Allah anaknya akan menjadi anak yang soleh dan solehat. Yang pertama, ini yang sangat krusial sekali. Kewajiban orang tua kepada anaknya yang pertama apa? Wa yu'allimahul kitab ay ad-din. Berikanlah pendidikan agama kepada anak-anak kita. Bu, oh Bu, oh Bu, orang muslim itu tidak boleh jatuh dua kali di tempat yang sama. Artinya apa? Kalau aku kada paham pendidikan agama, kalau aku nihil pendidikan agama, kalau aku membaca Al-Quran kada lancar, yang lancarnya alif lam mim haja sampai ulaika, di atas ulaika tiga buting kacamata ya kada lancar aja jua. Yasin kadang-kadang umpat ujung-ujungnya haja, yubsirun, turjaun. Amun kita sudah kada paham pendidikan agama, tidak mengerti pendidikan agama, maka orang muslim tidak boleh jatuh dua kali di tempat yang sama. Artinya apa? Kalau aku kada paham pendidikan agama, anak-anakku, keturunanku harus lebih paham daripada aku. Cukup aku haja kada paham pendidikan agama, cukup aku haja kada mengerti membaca Al-Quran, maka anak-anakku, keturunanku harus lebih paham daripada aku. Itu orang muslim. Mohon maaf, karena kalau anak kita mengerti pendidikan agama, insya Allah kita akan bahagia dunia dan akhirat. Kita ni mohon maaf ibu, ni secara sunatullah kita ni kan setiap hari ni kada baanum. Bujur kada? Baanum tu gayanya aja. Pada tuha jua ai. Makanya jangan dikarasi lagi mun sudah tuha tu. Ini paninian bebulu mata palsu aja masih, itu mangarasi ngarannya. Mohon maaf nih, ini di Palangkaraya. Ulun kada maitihi muha pian dari tadi, kada maitihi, nah ulun maitihi sini aja nah. Kita ni mohon maaf, tiap hari kan kita ni makin tuha nih. Kalau makin tuha, insya Allah penyakit macam-macam. Kalau sudah penyakit macam-macam, kalau pilihan terakhir harus ikut dengan anak kita. Kalau pilihan terakhir. Tapi anak kita tidak mengerti pendidikan agama, demi Allah, pian banyak menangisnya daripada tersenyumnya. Bujur ai memberi duit tapi sambil bamamai. Bujur ai membawa ke rumah sakit tapi muha rangut-rangut. Kenapa? Inya tidak mengerti pendidikan agama. Dunianya pian akan sengsara, akhiratnya pian akan sengsara. Kenapa? Tidak mengerti anak pendidikan agama. Maka kewajiban orang tua, ajarkan pendidikan agama kepada anak-anak kita, terutama ajarkan dia membaca Al-Quran. Kenapa? Dengan dia bisa membaca Al-Quran, insya Allah salatnya benar. Dengan dia bisa membaca Al-Quran, insya Allah ibadahnya benar. Dengan dia bisa membaca Al-Quran, insya Allah tahlil dan doanya benar. Amun pian kada kawa malajari, antar ke TK Al-Quran. Kada sampat mantar ke TK Al-Quran, suruh gurunya pripat di rumah. Gaji 20.000 sehari, sebulan. Insya Allah bulan kena kada datang lagi gurunya. Kapamalaran hidup. Gaji 20.000 sebulan. Inya ngalih guru Yunus ai, orang pamalar ni ngalih. Mohon maaf lah, orang pamalar ni kan semuanya serba dihitung. Hitung tarus. Baisi duit sajuta, hilang 100.000, 3 hari marangut aja tuh. Kucing baparak, kucing sepak sidin. Laki manggutil, parai dulu aja lagi parai nih. Duitku hilang 100.000, jar laki, kada usah marangut. Nih ku ganti 100.000, harau batambah marangut. Napa jar laki? Jangannya kada hilang jar, sajuta saratus. Inya orang pamalar nih hitung tarus. Gitu. Ngalih ai lah. Makanya ada cerita itu, kalau tidak salah cerita itu di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah. Nih guru-guru kalau salah tolong ditegur ulun lah. Dalam kitab Jawahirul itu ada cerita tuh. Habis ustadz ceramah tentang mengatakan bahwasanya orang yang mampu bersedekah itu adalah orang yang mampu melepaskan 70 ikatan syaitan, sifat syaitaniah yang ada di dalam dirinya. Kalau orang bersedekah nih berat, handak bersedekah, kada usah gin. Kalau orang kada melihat jua di pengantin tuh, apa banyak-banyak. Buati 2000 ranai, kada bersalaman jua. Kan gitu kalau. Jadi handak digodanya banar, jadi berat bersedekah nih. Kecuali 70 sifat syaitan hanyar kawa bersedekah. Mendengar ini ada murid yang kada percaya, angkat tangan, "Izin guru," jar, "ulun handak ke rumah." Sekalinya ke rumah, membuka lemari, maambil duit handak bersedekah. Sekalinya betamuan lawan yang bini. "Maapa ikam?" jar. "Kada apa-apa handak bersedekah." "Bersedekah, bersedekah. Kita gin perlu." Akhirnya bakarasan lawan yang bini, kalah yang laki. Sampai ke pengajian, "Kaya apa?" jar guru. "Alhamdulillah guru ai, 69 ikatan syaitan sanggup ulun lawani. Tapi mamanya syaitan ulun kada sanggup," jar. Inya mohon maaf lah, mohon maaf, kadang-kadang yang lebih perhitungan ini bebinian kadang-kadang. Kadang-kadang walaupun bujur. Kadang-kadang selisih 2000 aja sembilan kali memasuki toko, selisih 2000 aja. Lingkah, gincu, pupur, hambur gara-gara 2000 aja tuh. Ini bebinian di Palangkaraya. Kalau di sini mukanya ahli sorga semua nih. Ya kalau ada separoh lah. Jadi mohon maaf, mohon maaf. Jadi suruh guru ke rumah gaji privat. Kenapa? Bila inya bisa membaca Al-Quran, alhamdulillah. Kita ini kan pacangan mati, Bu. Bujur kada? Nyaman kalau anak paham pendidikan agama, alangkah berbahagianya pian kena. Bila pian handak meninggal dunia, yang mentalakinakan pian anak pian dengan ucapan la ilaha illallah. Alangkah berbahagianya pian tatkala jasad pian terkujur kaku, anak pian yang membacakan Al-Quran, surah Al-Baqarah, Yasin, surah Ar-Ra'du. Alangkah berbahagianya pian kena tatkala disalatkan anak pian yang tampil menjadi imam, bukan hanya ikut salat saja, tapi paham bagaimana menyalatkan jenazah dengan benar. Selesai pian disalatkan, alangkah berbahagianya pian yang menurunkan jasad pian ke liang lahat, anak pian disambutnya dengan penuh kelembutan, diletakkannya dengan penuh kehati-hatian, dibukanya kain kaci pian, diciumkannya ke tanah sambil mendoakan, "Bismillah, wa billah, wa minallah, wa ilallah, wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kalau ada demikian, insya Allah kubur kita satu kebun daripada kebun surganya Allah. Kenapa? Karena doa daripada anak-anak kita. Kaya apa inya bisa mendoakan? Bagaimana dia bisa mensalatkan kalau dia tidak mengerti pendidikan agama? Dan ulun pasan lawan pian, menyekolahkan anak ke pesantren bukan ingin jadi ustad, kada. Menyekolahkan anak ke pendidikan agama bukan pengen jadi kiai, kada. Tujuannya apa? Untuk dirinya, untuk keluarganya, dan investasi kita nanti tatkala kita meninggal dunia. Maka kewajiban orang tua, ajarkan pendidikan agama. Yang kedua, ayyuhsina ismah. Ini anak yang keberapa sudah nih? Pertama kah? Maka yang kedua, kewajiban orang tua kepada anak agar anaknya menjadi anak yang soleh, ayyuhsina ismah, memberikan nama yang baik. Ini mohon maaf, memberikan nama yang baik nih kada mesti keren, Bu. Yang penting ada makna dan ada tujuannya. Dan bagus pian bila memberiakan ngaran nih batakun lawan ustad-ustad pian di sini tuh nah. Ka Ustad Sugianor, ka Ustad si Muhammad Yusuf, Ustad Ishak. Kenapa jadi batakun? Bukan mengetahui, ini ada jua salah batakun nih. "Guru," jar, "anak ulun nih pangarasan kah kada?" Kada usah ditakuni pangarasan kadanya tuh. Inya pangarasan kadanya tergantung mamanya atau tergantung abahnya. Karena ini pernah kejadian waktu ulun di Panarung, ada orang minta banyu. "Guru," jar, "minta banyu." Ibu-ibu, "Minta banyu napa?" jar ulun. "Anak ulun pangarasan banar," jar. Sudah ai ulun bari. 2 hari ada perempuan agak anum sedikit, "Guru," jar, "minta banyu pakai siapa?" "Pakai mama ulun," jar, "pangarasan." Sakali ulun teliti, haro yang pertama mamanya memintakan anaknya, yang kedua anaknya memintakan mamanya. Jadi kalau masalah pangarasan tuh kada usah ditakuni lawan guru. Yang kedua, kada usah ditakuni masalah rezeki. Walaupun ada kitabnya, Syamsul Ma'arif, Tajul Arus, Khazinatul Asrar, ada kitabnya. Tapi kada usah ditakuni masalah itu. Yang ditakuni itu namanya ini baguslah, maknanya apa. Kenapa? Karena menjadi doa bagi anak-anak kita. Maapa ngaran ngalih banar, guru aja manyambat ngalih. Joni Hakim Permata Boy. Urang Halabiu ngintu jua ngaran lah. Ada lagi yang apa nih ngaran itu model kaya baujung tuh, nah wahini ada yang baujung tuh. Salsabila Alba, jar ulun apa Alba nih? Asli Barabai. Ya, ada jua nih macam-macam. Jadi ngaran mah aneh-aneh wahini ngaran. Ada lagi yang wahini yang manggabungakan ngaran abah lawan ngaran mama tuh banyak tuh. Tahu di sini yang model kaya ngaran anak nih sudah bagus, Salsabila, mata air yang ada dalam sorga. Sakalinya anu saja buatakan ngaran mamanya lawan ngaran abahnya. Jadi jar ustad, ngaran ikam siapa? Bakri jar. Ikam pang? Intan, ini aja sudah. Salsabila Bakintan. Kada usah gin guru aja mirip bakantan gitu loh. Jadi yang penting nama ini ada makna dan ada tujuannya, dan mohon maaf, kada semua bahasa Arab itu bagus maknanya. Nya ada jua yang kada paham karena lawas kada baanak amalan surah Al-Waqiah. Pas lahir anak bebinian Siti Waqiah. Sakali menakuni guru apa artinya? Hari kiamat sakalinya. Jadi memberikan nama nih kada usah keren, yang penting ada makna dan ada tujuannya. Maka menurut ulun mambari ngaran anak nih nyaman ja guru Yunus ai, ambil surah Al-Fatihah aja. Kada usah ngalih-ngalih. Bismillahirrahmanirrahim. Lahir cerot anak lalakian, Bismillahirrahman, Abdurrahman, selesai. Tahun kena keluar pulang. Yang kaya beliau nih, produksinya bagus bener. Masya Allah, 10. Halus aja urangnya. 10, ya Allah ya Karim. Kalah ulun, ulun hanyar ampat. 10, Masya Allah. Ulun takuni, bininya berapa? Saikung aja, Masya Allah. Jakanya dua, 20, boy. Anak sidin aja hibak di sini. Masya Allah. Kada bujur malam tadi ulun takajut. Berapa jar ulun? Anak 10. Bininya berapa? Saikung aja, Masya Allah. Luar biasa. Ini termasuk istri yang diajarkan oleh Rasulullah itu apa? Istri al-walud. Walud, walud. Lain walud itu lain. Yang paanakan tuh, nah itu bagus tuh. Jadi mohon maaf, kembali kepada pembicaraan kita. Jadi ngaran tuh ambil surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus lahir anak lalakian. Bismillahirrahman, Abdurrahman. Tahun kena keluar pulang. Bismillahirrahmanirrahim, Abdurrahim. Kali ini tahun kena keluar pulang. Malik yaumiddin, Abdul Malik. Jadi menyuruh sambahyangan tuh nyaman. Wahai anak-anakku, Al-Fatihah, bulikan. Kada ngalih-ngalih mengiau. Jadi dan itu menjadi jumlah doa kepada anak-anak kita. Jadi memberi ngaran yang baik. Mudah-mudahan kena anaknya berkonsultasi lawan ustadz, insya Allah ya. Yang ketiga, sadang ya kalau sudah lah. Tarus kah kada kah? Tarus kah kada kah? Mana tarumpak ke situ tarus. Yang kedua, yang ketiga. Ini hanyar pacahannya, boy, belum yang tadi tuh. Kewajiban orang tua kepada anak ini yang penting. Ini kita kadang-kadang kada ingat nih. Apa yang ketiga? Doakan anak kita. Setiap selesai salat doakan, setiap selesai salat doakan. Kalau perlu di setiap sujud terakhir itu jangan lupa untuk mendoakan anak kita. Allahumma ja'alna dzurriyyatina wa auladana salihan. Ya Allah, jadikanlah keturunan kami dan anak-anak kami menjadi anak yang saleh. Setiap sujud terakhir, amun pian kada kawa bangun tengah malam, amun pian kada kawa dibangun di sepertiga malam, paling tidak setiap selesai salat sujud terakhir, doakan anak kita agar anak kita menjadi anak yang saleh dan salehat. Ulun yakin sebuntat apapun anak kita, kalau kita dengan ikhlas mendoakan, insya Allah dia akan menjadi anak yang soleh dan solehat. Cuma ulun pesan, Bu, jangan ringan menyumpah anak. Nya ada bebinian yang ringan banar menyumpah anak tuh, ringan banar. Menyambat bungul tuh nyaman banar. Sedikit-dikit bungul, sedikit-dikit bungul. Talambat mandi, bungul. Talambat makan, bungul. Ini mahir menyumpah. Ustadz, aku jangankan anaknya, abahnya gin kusumpahi. Ini kemahiran nih, bungul-bungul, hati-hati, Ibu. Pian bila katuju menyambat anak yang kada baik, dalam kitab Maraqil Ubudiyah itu menjadi jumlah doa iya lambat laun akan terjadi kepada anak-anak kita. Pian cak nyambat bungul, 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 bungul. Asalnya bungulnya sedikit aja. Bebaya sangkut bungulnya nih. Cuma kan kesambat bungul, bungul, akhirnya bungul tambah bungul tambah bungul tambah bungul tambah bungul, tambuk jadinya. Makanya mohon maaf, mun mahir jua menyumpah anak, sumpah-sumpah yang baik aja. Kibit parutnya, bauntung. Eh, tapi bauntung. Biar aja biru, tapi untung. Daripada tambuk, kasihan anak. Hati-hati, Bu. Ini bila sudah taucapakan ngalih dicabut-cabut nih. Itu bagaimana cerita, siapa cerita apa yang waktu salat? Juraij. Nah, Juraij itu kan waktu salat aja, Allahu Akbar, dikiau mamanya. Kalinya kada menjawab, dikiau mamanya kada menjawab. Karena waktu salat. Karena Juraij ahli ibadah tapi kada ahli fikih. Padahal kalau kuitan mengiau, walaupun waktu salat asal salat sunat, wajib membatalkan diri. Bila diteruskan sembahyangnya haram. Kuitan mengiau, tapi Juraijnya kada paham, kada paham. Kuitan mengiau, tarus di sembahyang. Kebetulan jua kuitan penyumpahan. Anak kada menyahut, apa disumpah sidin? Aku kada rela, maka aku minta, ya Allah, jangan kau matikan Juraij kecuali dia mendapatkan fitnah. Kabul doa kuitannya, padahal kada ingat lagi. Hati-hati, jangan sampai menyumpah anak. Tahani handak menyumpah anak. Mun tasumpah jua, kaluar ja pian daripada tasumpah lawan anak. Handak menyumpah jua, tahani muntung pian. Jangan sampai itu. Kenapa? Bergetar aras kalau pian tasambat anak, mudahan celaka. Mudah, ini ada yang tega, ada. Ada yang menyambat anak, "Warik," jar. Jar anak, "Pian mamanya." Ini hati-hati nih, ini kan menjadi jumlah doa ya. Doakan anak kita setiap selesai salat lima waktu. Bagaimana cerita Abdurrahman, seorang tabi'in, menjadi orang pemabuk, menjadi orang yang nakal luar biasa, main perempuan. Setiap malam kalau dia pulang, karena mamanya ini janda seorangan, menggaduh anak, tapi setiap malam datang mabuk. Anaknya, mamanya menangis, tapi kada pernah menyumpah anaknya, kada pernah memamai anaknya. Kalau sakit hati, dia ambil air wudu, dia bermunajat kepada Allah, "Ya Allah, yang memiliki hati Abdurrahman adalah Engkau, ya Allah, berikanlah dia hidayah." Ternyata dengan doa orang tuanya, tatkala Abdurrahman sedang di antara mabuk dan tidak, terinjak tulisan dua kalimat syahadat, diambilnya tulisan itu, diletakkannya di dinding. Malam itu orang tuanya mendoakan, ternyata doanya dikabulkan. Abdurrahman menjadi ahli ibadah, bahkan menjadi aulianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Doa kuitan. Doakan kuitan kita. Dan yang penutup terakhir, ada kawa lagi ditawari. Sekira anak menjadi anak yang baik, mohon maaf, orang tua harus menjadi contoh. Ini kita kada kawa kadang-kadang. Kita ini menyuruh aja baik, kita kadang-kadang kada baik. Mohon maaf, menyuruh anak jangan sembarangan bapander, kita kadang-kadang sembarangan bapander di hadapan anak kita. Dan ulun beritahu lawan ibu-ibu nih rahasia laki-laki ya. Jangan memamai laki pian di hadapan anak. Sekali lagi, jangan sampai memamai laki pian di hadapan anak, walaupun laki pian kada wani lawan pian. Jangan, kenapa? Itu pian melajari anak pian wani lawan laki pian. Kalau pian ada masalah kena, mohon maaf, jangan memamai laki di hadapan anak. Itu mencontohkan agar anak pian wani lawan laki pian. Ini ada ibu-ibu nih kada tetangga urang banyak. Makanya bila bakalahi itu munnya kawa, jangan kadangaran anak. Karena urang bakalahi ini kada ada yang lembut, parasa ulun nah. Parasa ulun tahu pian bakalahi kaya apa rajin. Kada ada yang lembut, kada ada. Dan memang rumah tangga nih modelnya harus bakalahi, kada ada yang kada bakalahi. Ulun aja bakalahi. Hah, tuh sekarang bakalahi pajah. Iya. Kada ada yang syarat, mun handak kada bakalahi aja rumah tangga nih syaratnya dua. Insya Allah kada mau bakalahi. Pertama, lakinya bisu, yang kedua bininya tuli, itu kada mau bakalahi. Amunnya standar aja pasti bakalahi, dan orang bakalahi ini ja kada ada yang lembut, kada ada ikam bungul sayang lah. Sama aja sayangnya kada ada. Orang ikam bungul ikam mau talak kah oke, jar kaya itu kalau. Timbai kipas angin ini tawak puak, tawak babai tuntung haro berdua menangis kreditan ini belum lunas lagi. Makanya bila handak bakalahi, masuk ke kamar tuh, ke kamar aja bakalahi, kunci kamar. Jurusnya kaya apa lagi? Kenapa akan terganggu secara psikis, secara kejiwaan kepada anak kita? Maka bila anak handak baik, kita harus baik, Bu. Handak anak kita sopan, kita harus sopan. Handak anak kita menutup aurat, kita menutup aurat. Jangan berharap anak kita baik kalau kita tidak baik di hadapan anak-anak kita. Amun menyuruh anak sembahyang, nak sembahyang, abahnya sudah memakai baju koko, sudah memakai kupiah, maampar sejadah, mamanya sudah pakai rukuknya, dia sembahyang, insya Allah inya sembahyang. Kenapa? Mamanya contohnya dulu. Bujur kada? Ini menyuruh anak sembahyang, nak sembahyang, seorang di muka TV. Yang ditonton apa ini yang maksud Tersanjung berapa tuh? Kisah selingkuh gitu tuh. Itu di muka TV, yang bini bedaster aja, yang laki selawar handap, bebaju kada. Selitingnya tabuka pulang. Inya habis bakamih kada ingat menutup. Remote di tangan, nak sembahyang, kada mungkin ya sembahyang. Kenapa? Karena orang tuanya tidak bisa memberikan contoh yang baik kepada anak-anaknya. Oleh karena itu, mudah-mudahan anak-anak kita semua, wabil khusus kepada sahibul hajat hari ini, mudahan pian disehatkan oleh Allah, anak pian lahir dalam keadaan selamat, dan mudah-mudahan menjadi anak yang soleh ataupun solehat, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.